chinihumlo. Setame nangliphan non pini CEM Jyoti Basu tok nangphan nangding talo. Non nangli ke non keneng la last lo, non la issue ase problem ke nangliphan kangsai ke nangliphan dopo. Athe nangli ke dak ke, nangli ke mo kisi mata nangli mek yang men dong si joi pone. Matang ke nangli pudam pon nang si pone athe rat alam si nanglong dopiklo. La nanglitum tum nanglitum apa pone. Lapen ke dak angton nangli pudam ye. Athema dak la non BJP kechari atum, council kechari atum, alanglitum la MLA pen chenglok, CEM pen chenglok, EM pen chenglok, lapen MP pen chenglok, nanglitum Karbi Anglong arat aphan kelang nangtum nang nata avi. Lake don nangli atum, rat atum ata neli chuningrilo, non kevang la 2026 aningkan abang, April achiklo itum abang phukle dopo, halabangso abang phukle ahor abang ke, ilitum rat atum, Karbi Anglong atok ano kedo atum aphan sitame, ilitum la non thong abang ke laso BJP atum aphan parenek nangpo.